Saya berasal dari Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Muhammadiyah Bengkulu. Di sini, saya akan menjelaskan salah satu program kerja KKN Universitas Muhammadiyah Bengkulu, yaitu etika batuk dan bersin yang benar. Tahukah kamu, di saat kita batuk ataupun bersin, itu terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernapasan yang dapat menular pada orang lain. Bakteri dan virus dapat menyebar melalui bersentuhan dan juga bersalaman. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan cara melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut ini adalah cara atau etika batuk dan bersin yang benar. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Tutup hidung Anda dan mulut Anda ketika bersin. Kemudian, buang tisu ke dalam kotak sampah. Setelah itu, segeralah cuci tangan dengan air mengalir dan sabun, atau bisa juga dengan menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, Anda bisa menggunakan atau menutup mulut dan hidung Anda menggunakan lengan tangan bagian dalam. Ketika bersin ataupun batuk, jangan lupa untuk selalu menggunakan masker. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar, itu berarti Anda ikut membantu mengendalikan infeksi bakteri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.